ก่อนอื่นทั้งหมดวันนี้ขอแสดงความหวังว่าท่านคงจะสามารถใช้โลกเวลา5 นได้ดียิ่งขึ้นท่านก็จะเดินสุญญตาหรืออนัตตาได้ดียิ่งขึ้นจนสามารถนำไปใช้ได้เป็นนิสัยคือประจำตัว This morning, before everything else, I'd like to express the wish that you will be more and more able to make use of this world of 5 a.m. so that you will be better able to walk in anatta, not self, or in sunyata, voidness, so that you're more naturally able to walk without a walker. ถ้าเราสามารถมีความรู้เรื่องอนัตตาได้ในเวลาเดินเวลาอื่นๆมันก็จะต้องได้เพราะมันง่ายกว่าถ้าเราทำความรู้สึกอนัตตาได้ในเวลาเดิน เวลานั่งนอนยืนมันก็ทำได้ง่ายกว่ามันจึงขอซ้อมกันในอิริยาบถเดินนี่เป็นอย่างมาก If we can walk without a walker, then it will be quite easy to do the same in other postures and motions as well. If we can walk with not self, then it'll be much easier to do it in other times and places. ถ้าท่านมีสติ มีความรู้สึกเป็นอนัตตา อยู่ได้ในทุกๆอิริยาบถชีวิตทั้งหมดของท่านก็จะกลายเป็นบทเรียนหรือเป็นการเรียนไปหมดเลย If you have the mindfulness which recollects not self in every motion and activity, then your life will become a lesson in every moment. ขอให้ท่านจัดชีวิตจัดแจงตระเตรียมปรับปรุง ชีวิตของท่านให้มันเป็นการเรียนอยู่ในตัวมันเองเป็นการสอนอยู่ในตัวมันเองเป็นการสอบไล่อยู่ในตัวมันเองได้รับผลของการเล่าเรียนอยู่ในตัวมันเองนี่เราเรียกว่า มันเป็นชีวิตแห่งการศึกษาตลอดเวลาเลย Life is a process of learning, a constant process of learning. And life is testing us, examining us all the time. And then the results of these examinations are also happening constantly. So life is a process of learning. Life is the lesson in all aspects, both the learning, the testing, and getting your test results back. ในทางธรรมะในพุทธศาสนาเรามีคำอยู่คำหนึ่งซึ่งสำคัญมากอยากจะให้ท่านทั้งหลายรู้จักและสนใจคำนั้นก็คือคำว่า
มีการตื่นอยู่ตลอดเวลาคือไม่หลับมีการไม่หลับอยู่ตลอดเวลาหมายความมีสติอยู่ตลอดเวลาแม้แต่เวลาหลับนอนหลับมันก็ไม่สูญเสียความถูกต้องทั้งหลับและทั้งตื่นมันมีแต่ความถูกต้องและเราก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความตื่นไม่ใช่ตื่นตกใจแต่ว่าตื่นไม่หลับอยู่ตลอดเวลา In Buddhism, we have certain words which are very useful. One of these is the phrase to be always awake, to be constantly awake. This means that there is mindfulness, sati, all the time. And so this keeps us, which means that we don't make mistakes, that through constant mindfulness there is nothing, life is always correct, both while awake and even while asleep. If we have mindfulness throughout the waking hours, then even while asleep we maintain the correctness. แม้เราเดินอยู่เนี่ยเดินอยู่ถ้าเราปราศจากสติโดยเฉพาะสติในเรื่องอนัตตานี่มันก็เท่ากับเราหลับทั้งที่เดินอยู่นี่มันความมีสตินี่เรียกว่าความตื่นอยู่ตลอดเวลา While walking, if we are without this mindfulness, especially mindfulness of not self, then it's like we're asleep even while we walk. So we need to learn how to be awake all the time through this mindfulness of not self. ดังนั้นจึงขอย้ำมากขอร้องมากในการที่จะมีการเดินอย่างไม่มีตัวผู้เดินคือมีสติในอนัตตาในสุญญตาอยู่ตลอดเวลาเป็นการฝึกที่สูงสุดและมีประโยชน์มากคอยพยายามสุดความสามารถ And so we will continue to stress, repeat, and encourage you to walk with this mindfulness of not self, mindfulness of voidness, being void of self. This is the highest level of practice, which brings the highest benefits. We encourage you to try this to the best of your ability. ทีนี้เราก็จะได้พูดกันต่อไปถึงเรื่องที่ค้างไว้หรือพูดมาแล้วแต่วันก่อนในวันนี้ก็จะได้พูดต่อไป ถึงเรื่องแสงแห่งธรรมะ Now we'll discuss the matter which is left over from yesterday. We began to talk about it, and today we will discuss further the light of Dhamma. ท่านมาที่นี่แสวงหาธรรมะนี่ในตัวธรรมะนั่นแหละ มันมี แสงแห่งธรรมะถ้าเราได้ตัวธรรมะเราก็จะได้แสงแห่งธรรมะเป็นเครื่องส่องทางเดินของชีวิต You've come here searching for Dhamma, and in that very Dhamma itself there is the light of Dhamma.
if you find or discover Dhamma, then you will automatically have the light of Dhamma, which will show you the way of living life. แสงแห่งธรรมะในที่นี้ ก็หมายถึงกฎของธรรมชาติเรื่องอิทัปปัจจยตาและเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง The light of Dhamma means simply the law of nature, the law of Idappaccayata, conditionality, the law of dependent origination, or Paticca samuppada. เมื่อเรามีแสงสว่างอันนี้ คือเรื่องอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทชีวิตก็จะเดินไปได้อย่างถูกต้องจนถึงจุดหมายปลายทางในสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ When we have this light of Dhamma, then it will show us the path of life, and then we will be able to walk that path correctly until reaching the final goal or the ultimate purpose of life. มันยังมีแถมพิเศษอยู่อีกข้อหนึ่งด้วยคือข้อที่ว่าถ้าผู้ใดได้เห็นอิทัปปัจจยตาได้เห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นได้ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าแท้จริงโดยแท้จริงพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมเห็นมีแสงธรรมแล้วผู้นั้นก็เห็นเราผู้นั้นก็เห็นเราการเห็นอิทัปปัจจยตาเห็นปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นเหตุให้เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงซึ่งไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวบุคคลจะเป็นตัวธรรมเป็นพระองค์ธรรมไม่ใช่พระองค์บุคคล And if we see this or receive this light of Dhamma, there is a special bonus. One will also meet the Buddha. The Buddha himself said that whoever sees dependent origination sees the Dhamma, and then whoever sees the Dhamma sees me, sees the Buddha. So when we discover and realize this law of dependent origination, of conditionality, then we also meet the Buddha. มันออกจะเป็นคำพูดที่น่าหัวหรือน่าขบขันแต่ว่ามันเป็นความจริงคือคำพูดที่ว่าถ้าผู้ใดเห็นการเกิดขึ้นการแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปแห่งสิ่งทั้งปวงในสากลจักรวาลผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยค่อนข้างจะน่าหัวหรือน่าขันแต่ว่าเป็นความจริงที่สุดพระพุทธเจ้าหมายถึงสิ่งนี้ These words may seem somewhat amusing or funny, but it's the fact that when we see the way that all things arise or appear in this world and then the way they quench or cease, then we see the Buddha. In the arising and passing away of things, we find the Buddha. This may sound a little funny or strange, but that's the way it is. ดังนั้นขอให้เรามาศึกษา
เรื่องอิทัปปัจจยตาและเรื่องปฏิจจสมุปบาทกันให้อย่างดีที่สุด Therefore, let's study and investigate this matter of Idappaccayata, conditionality, and Paticca samuppada, dependent origination, to the best of our ability. เราจะพูดกันถึงเรื่องอิทัปปัจจยตาก่อน First, we'll look at Idappaccayata. ที่จริงมันก็เป็นเรื่องเดียวกันแหละแต่ถ้าเราใช้หมายถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรมันจะเป็นมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็เป็นอิทัปปัจจยตาแต่ถ้าเรามาพูดกันเฉพาะเรื่องสิ่งที่มีชีวิตมีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ได้ก็เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทที่จริงก็เรื่องเดียวกันคือการเป็นไปตามปัจจัยนั้น In fact, Idappaccayata and Paticca samuppada are the same matter, the same truth or law. But when we speak in general terms, in universal terms regarding all of nature, we call it conditionality or Idappaccayata. But when we speak specifically of the arising and quenching of dukkha and of sukha, well-being or happiness, then we call it dependent origination or paticca samuppada. ในการที่จะเห็นอิทัปปัจจยตาโดยความหมายทั้งหมดเราก็ดูที่ว่าในสิ่งที่วิทยาศาสตร์เรียกว่าสสารหรือพลังงานสสารกับพลังงานสองอย่างนี้ก็ตามหรือที่ในทางธรรมะเรียกว่ากายและใจกายและใจสองอย่างนี้ก็ตามทั้งหมดนั้นมันเป็นสิ่งที่มีปัจจัยคือมีสิ่งที่ปรุงแต่งแล้วแถมยังมีปัจจัยของปัจจัยของปัจจัยของปัจจัยปัจจัยโดยตรงทีแรกก็มีและมีปัจจัยที่ส่งเสริมปัจจัยนั้นแล้วก็มีปัจจัยส่งเสริมปัจจัยนั้นอย่างนี้เราเรียกมันมีปัจจัยโดยตรงและมีปัจจัยที่ส่งเสริมปัจจัยอยู่เป็นลำดับไปIdappaccayata applies to everything. It's a universal principle. It applies to all the things that modern science refers to as matter and energy in these two categories, or what in Dhamma terms is usually spoken of as being body and mind. All aspects of these are covered by Idappaccayata, the law of conditionality. The fact that all things have their conditions, that all things depend on other things, are conditioned. And then the conditions of this one thing in turn have their conditions. And those are further supported by their own conditions. So all things arise, exist, pass away, dependent on their conditions. This is the law of Idappaccayata. แต่มันไม่ใช่ว่ามีปัจจัยเฉยๆไม่ใช่มีปัจจัยเฉยๆนะมันยังต้องเป็นไปตามปัจจัยเป็นไปตามปัจจัยเป็นไปตามปัจจัยอย่างไม่มีข้อยกเว้นและเป็นไปอย่างเด็ดขาดที่สุดด้วย
And it's not like things are just sitting there on top of their conditions, or that this is some static state. But things not only have conditions, but they happen according to conditions. Things change according to the conditions. This is a totally absolute law, that all things happen, occur, transform according to conditions. ไอ้กฎที่ว่ามีปัจจัยและต้องเป็นไปตามปัจจัยนี่มันเป็นกฎที่ครอบจักรวาลภาษาไทยเราเรียกกันง่ายๆว่ามันครอบจักรวาลคือมันเป็นไปในทุกๆปรมาณูทุกๆปรมาณูของจักรวาลในโลกทั้งหมดนี่มีอะไรที่อยู่ในโลกในจักรวาลและก็ต้องเป็นไปตามกฎอันนี้จะเป็นเพียงวัตถุหรือจะเป็นต้นไม้พืชพันธุ์ขึ้นมาหรือจะเป็นสัตว์แล้วก็มาเป็นคนทุกอย่างนี่มันต้องมีปัจจัยและเป็นไปตามปัจจัย This law is universal. It covers the entire universe, meaning that it runs the whole show down to even the smallest atom and even the subatomic particles, that all of these things have their conditions and happen according to those conditions. This applies to everything from the rocks to plants to animals and even including human beings. เมื่อมีปัจจัยและต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไอ้สิ่งที่มีความรู้สึกเป็น sentient being ก็ตามมันต้องมีปัญหาเพราะมันต้องเป็นไปตามปัจจัยต้องเป็นไปตามปัจจัยนั่นคือตัวปัญหาถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้องต่อกฎเกณฑ์นี้มันก็มีความทุกข์ก็เกิดขึ้นอาการนี้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทมีความทุกข์ปรากฏขึ้นในจิตใจดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นแห่งความทุกข์นี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท Now when everything in the universe is subject to this law, there arises a dilemma for sentient beings. Conscious beings then are confronted with the dilemma of having to act in harmony with this law. Now when sentient beings act or behave out of line with the law of conditionality, then there is dukkha. There is a lack of well-being. There is pain. There is suffering. When this happens, this activity of the arising of dukkha is called specifically paticca samuppada, or dependent origination. So within the universal law of conditionality, there arises the particular arising of suffering, or dukkha, is called dependent origination. สรุปความว่าให้กฎที่ใช้กับสิ่งที่มีความรู้สึกเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่กับสิ่งทั่วไปแม้ไม่มีความรู้สึกก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตา To put it briefly, when applied to sentient beings that feel and experience, then we call it dependent origination. When it applies to everything,
even inanimate things that don't feel or experience, then it's called Idappaccayata, or conditionality. เราใช้คำพูดรวมกันว่าจักรวาลuniverse หรืออะไรก็สุดแท้นั้นแต่เรายังแถมท้าทายว่าแม้ในเมืองสวรรค์ถ้าสวรรค์มันมีก็รวมเมืองสวรรค์ด้วยและแม้ในเมืองนรกถ้านรกมันมีก็รวมอยู่ในคำว่าสากลจักรวาลนี้ด้วยจึงไม่ยกเว้นแม้ในเมืองนรกแม้ในเมืองสวรรค์ล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันนี้ When we use the word universal or cosmic, we mean everything. We even dare to say that if there is such a place as heaven, then heaven is under the power of this universal law. And that even hell, if there is such a place, exists under the power of this law. เรามีกายมีใจเลยตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันนี้แล้วเราก็นึกถึงเพื่อนมนุษย์ทั้งโลกกี่คนก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันนี้แม่บุตรภรรยาสามีอะไรก็ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันนี้ทุกคนหรือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราทรัพย์สมบัติของเราเกียรติยศชื่อเสียงของเรามันก็ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันนี้ We have bodies and minds, and these bodies and minds fall under this principle. If we think of our fellow human beings, all human beings fall under this principle. Our children, our wives, our husbands, all our loved ones fall under this principle. And all the things in our lives, all the things associated with us, our possessions, our homes, our fame, our honor, all of these fall under this principle of conditionality. เราแบ่งแยกออกไปได้ง่ายๆสำหรับศึกษาว่าเมื่อดูในทางวัตถุกฎเกณฑ์อันนี้ครอบงำเราอยู่ทุกๆปรมาณูในร่างกายของเราแล้วเมื่อเราดูในทางจิตใจกฎเกณฑ์อันนี้ครอบงำเราอยู่ทุกขณะจิตทางหนึ่งครอบงำอยู่ทุกปรมาณูทางหนึ่งครอบงำอยู่ทุกขณะจิตจงรู้จักอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทกันในลักษณะอย่างนี้เถิด When we look at life on the physical side, we see that this law or principle controls every atom, every subatomic particle in our bodies. When we look on the mental side, we see that this principle dominates or runs every moment of consciousness, or what we call mind moments. So on one side, the principle covers every atom of our physical existence. On the other, it covers every mental moment. ที่นี่เราก็ดูกันสำหรับเราโดยตรงคือเราสิ่งที่มีชีวิต ที่มีความรู้สึกรู้ให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างเรามีร่างกายนี่ส่วนระบบร่างกาย
ที่มีระบบประสาทรวมอยู่ด้วยระบบประสาทนี่จัดไว้ในพวกร่างกายอย่างคือเป็นจิตเนี่ยเรามีร่างกายที่มีระบบประสาทแล้วเราก็มีระบบจิตที่สำหรับติดต่อกับระบบประสาทมีระบบร่างกายแล้วมีที่มีระบบประสาทนะแล้วก็มีจิตที่ติดต่อกับร่างกายโดยทางระบบประสาทเรามีสองอย่างทำงานร่วมกันแยกกันไม่ได้เราเรียกว่านามรูปคือใจกายเรียกรวมเป็นคำเดียวกันเสียว่าใจกายอย่าไปแยกกันเป็นสองอย่างเลยใจกายเพราะว่าถ้าแยกไปอย่างเดียวอีกอันอยู่ไม่ได้ไม่มีมันแยกกันไม่ได้มันต้องมีพร้อมกันทั้งสองอย่างเลยเรียกเป็นสิ่งเดียวเป็นเอกวจนะว่ามันใจกายมีใจกายมีนามรูปmy body ไม่ใช่ว่า my and body เรียก my body ไปเลย Now let's take a look at what's happening with sentient beings, how this principle applies to sentient beings. Sentient beings, or human beings in particular, have bodies. And the bodies include a nervous system. The nervous system also includes the brain. Don't think that the nervous system is mind or that the brain is mind, but our nervous system is part of the body. And then there's a mental system, a system of consciousness which responds to, which receives the inputs from the nervous system, and this we call mind. This is what the sentient being is, the body and the mind. However, we want to be very careful about this word "and," because we don't want to imply that they're two separate things. If we say body and mind, it becomes a duality. But in fact, it's just one thing. We prefer the term mind-body without any "and," because it's singular. Or in the Pali language, we call it nama-rupa. Many people think these are two things, which is confusing. In fact, it's just one whole.Mind, body. ทำไมเราจึงไม่แยกเป็นสองอย่างเพราะมันไม่อาจจะแยก มันจะต้องติดอยู่ด้วยกันเรื่อยไปพอออกตัวอย่างเดี๋ยวมันก็ตายหมด นี่เป็นเหตุที่เราจะต้องรู้จักมันในฐานะเป็นสิ่งเดียวกันไม่อาจจะแยกนั่นคือตัวชีวิต Why don't we separate them?Because they can't be separated. If you separate mind from body or body from mind, then it all dies. There's just no way of separating them. They always go together, this mind-body. And so we speak of it as one thing, not two.ที่นี่ mind body นี่แยกออกได้เป็น6 คู่เรียกว่าอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ6เรียกว่ามันอยู่ข้างในเรียกอายตนะที่อยู่ข้างในถ้าที่เป็นข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่มันจะมาสัมผัสกับอายตนะภายในมันมีออร์แกนอยู่ข้างในมันมีอ็อบเจกต์อยู่ข้างนอกมันก็ถึงกันเข้าเป็นคู่แล้วมันก็ได้6 คู่ Now, mind body
or we can distinguish in mind-body 6 pairs or aspects of mind-body. There are the 6 inner senses, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense. And then outwardly, there are the 6 kinds of things that stimulate the senses: forms, sounds, odors, flavors, touches, and mental objects. So there are 6 within and 6 outside, forming 6 pairs. The sense organs inside and the sense organs outside. And then these pairs come together. The eyes and forms, the ears and sounds, and so on. They interact. ขอให้ท่านพยายามสนใจศึกษาให้เข้าใจไอ้สิ่งทั้ง 6นี้แหละให้มากที่สุดเพราะมันเป็นรากฐานของการศึกษาธรรมะเป็น ABC ของการศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสอย่างนี้ขอร้องอย่างนี้เพราะมันมีอายตนะนี่มันจึงมีวิญญาณมี consciousness แล้วก็มีผัสสะมี contact มีเวทนามี feeling ต่อไปเพราะมันมีไอ้6อย่างนี้ท่านขอสนใจศึกษาไอ้6อย่างซึ่งเป็น6คู่นี้ให้ดีที่สุดเรียกว่าอายตนะ These 6 pairs are very important because this is where everything in life happens. This is the starting point or the ABCs of life and of Buddhism. To understand Buddhism, we need to study these 6 pairs of the senses or the ayatana. This is because everything else happens based on the eyes and forms, the ears and sounds, the nose and odors, the tongue and taste, the body and touches, and the mind sense and mental objects. So everything else, consciousness, feeling, and the rest of our mental experience depends on the senses. So we need to study it very carefully. We need to examine it as closely as we can. คำว่าอายตนะนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ยุ่งยากลำบากในทางภาษาภาษาไทยก็ยุ่งยากมันจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ยุ่งยากจำคำบาลีเดิมไว้มันง่ายกว่าอายตนะแปลว่าสิ่งที่มีการติดต่อและติดต่อได้มันทำหน้าที่ติดต่อและติดต่อได้นี่คำนี้คือคำว่าอายตนะจะหมายถึงทุกสิ่งที่ติดต่อได้แต่นี่เราเลือกออกมาเฉพาะที่สำคัญที่สุดที่มันทำการติดต่อในชีวิตเหมือนกับเป็นเครื่องบันดาลชีวิตให้เป็นไปเราจึงเลือกออกมาเฉพาะ6 คู่ข้างในก็6ข้างนอกก็6มันจึงได้เป็น6 คู่ขอให้ท่านรู้จักสิ่งนี้ดีที่สุดให้ดีที่สุดเหมือนเรารู้จัก ABC ในการเรียนหนังสือเราก็รู้จักไอ้6 คู่นี้ให้ดีที่สุดในการเรียนธรรมะ This word ayatana is a bit difficult. So in Thai, it's not even translated. Thai just takes and uses the Pali word. And then to translate it into English is equally troublesome. The word so we prefer just to use the original Pali term, ayatana. Ayatana means things which communicate or things which are able to communicate. So anything which communicates is called an ayatana. But here we're interested
most particularly in the communicators and the communication that is the basis of all sentient experience, meaning the six things inside, the eyes and so on, the six things outside, the forms, sounds, and so on. Together they form 6 pairs of communicators, which is the basis for all of our life. Without this, there is no life. เราจงรู้จักเรื่องของตาเนี่ยให้ดีที่สุดรู้จักเรื่องของหูนี่ให้ดีที่สุดรู้จักเรื่องของจมูกให้ดีที่สุดเรื่องของลิ้นให้ดีที่สุดเรื่องผิวหนังทั่วๆไปให้ดีที่สุดแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องจิตใจที่มันอยู่ส่วนภายในเป็นส่วนลึกเป็นศูนย์กลางนั่นนะให้ดีที่สุดนี่เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งถ้าจะศึกษาธรรมะแล้วก็ต้องรู้จักไอ้สิ่งทั้ง6นี้ให้ดีที่สุดแล้วเป็นก็จุดตั้งต้นเสียด้วยขอร้องถ้าท่านอยากจะรู้ธรรมะดีที่สุดท่านจงสนใจเรื่องทั้ง6นี้ให้มากที่สุดให้ดีที่สุดให้ถูกต้องที่สุดอย่าเห็นเป็นของเล็กน้อยเลย We need to understand the eyes as well as we can. We need to know the ears as best we can. We must understand the nose as thoroughly as possible. We must know the tongue as best we can. We must know the body thoroughly. And we must know the mind, which in the center receives the data from all the other senses. We must know this as well as possible, as closely and carefully as possible. To understand Dhamma, we have to know and understand these 6 ayatana. They're the starting point for everything. They're the basis of everything. And so we must observe them very carefully, study and experience them as thoroughly as possible. ไอ้สิ่งทั้ง6นี่มันมีการกระทำมีการเคลื่อนไหวมีการกระทำที่เราจะเรียกง่ายๆว่ามันมีแมคานิซึมมันเป็นแมคานิซึมที่ควบคุมยากยิ่งกว่าควบคุมเครื่องจักรคอมพิวเตอร์แล้วก็ยังไม่ควบคุมยากเท่ากับไอ้6อย่างนี้แล้วมันยังหลอกลวงเพราะเราไม่รู้มันจริงมันจึงหลอกเราได้ทุกอย่างทุกครั้งเพราะเราไม่รู้มันโดยแท้จริงนี่ขอสรุปว่ามันควบคุมยากแล้วมันก็หลอกลวงด้วยเราต้องรู้ให้ชัดเจนจนควบคุมได้และหลอกเราไม่ได้อย่าให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจหลอกเราได้แล้วควบคุมมันให้ได้นี่ใจความสำคัญของเรื่องการดำรงชีวิต These 6 things are very difficult to control. In them there are 6 mechanisms. In these in each of the ayatana there is a mechanism, and these mechanisms are very difficult to control. They're even more difficult to control than things like computers. You may think a computer is very complicated and difficult to deal with, but these senses are even more subtle and hard to control. Because of this,
we don't control them because we don't understand them. And because we don't understand them, they deceive us. These subtle mechanisms will trick us because we don't understand them. Because of this trickery, then, we need to study the 6 ayatana until we know them well enough to control them. When we understand these mechanisms deeply enough so they no longer trick us, then we'll have them under control and there won't be any problems. เรามีตาเห็นรูปแต่มันก็ไม่ได้ทั้งหมดสิ้นเชิงมันก็เห็นแต่คลื่นของแสงคลื่นของแสงเป็นรูปเป็นสีเป็นมิติต่างๆแต่เราไม่เข้าใจลึกถึงความหมายหรือความจริงของมันซึ่งเป็นตามกฎอิทัปปัจจยตาเรามีตาสำหรับรู้แต่เพียงคลื่นแสงเรามีหูสำหรับรู้แต่เพียงคลื่นเสียงไม่ถึงส่วนลึกของมันมีจมูกสำหรับรู้จากแต่ปริมาตรของกลิ่นที่เข้ามากระทบเล่นก็เหมือนกันระบบประสาทจำนวนหนึ่งที่จะรู้รสมันรู้เพียงเท่านั้นผิวกายเนี่ยก็เป็นแต่ว่ากระทบอะไรมากระทบก็รู้อะไรมากระทบก็รู้แต่มันไม่ลึกเข้าไปถึงในความลับของมันที่เรื่องใจยังรู้ยากไหมรู้ยากกว่าสิ่งใดที่เราจงพยายามให้สิ่งทั้ง6นี้แจ่มแจ้งชัดเจนปรากฏแก่เราอย่าให้มันหลอกเราได้นี่เราจะควบคุมชีวิตให้เป็นไปอย่างราบรื่นเยือกเย็นที่สุดได้Generally, we know these senses rather superficially. We don't see deeply into how they function. We have the eyes in order to experience light waves, but we don't understand this very well. We have ears which receive sound waves, but this we don't look very carefully at this. The nose is just the part of the nervous system that measures the quantity of certain volatile gases. The tongue is just another part of the nervous system, the one for picking up flavors. The skin and the body senses touches, physical sensations. All of this is happening on a rather superficial level, and we don't see deeply how it works. And especially with the mind sense. The mind is even more subtle and more hard to fathom. And so these things happen, but we don't quite know what's going on. And so the senses are able to trick us. They're outside of our control. เราจะดูกันให้ลึกเป็นตัวอย่างสักเรื่องเป็นเรื่องตาของเราทีแรกสัมผัสทีแรกตามก็สัมผัสได้แต่เพียงคลื่นแสงที่มากระทบปรากฏเป็นสีต่างๆตามที่เห็นอยู่มีมิติอย่างไรมีมิติอย่างไรมีสีอย่างไรกินเนื้อที่อย่างไรนี่ครั้งแรกคนรู้เพียงคนนั้นเมื่อต่อมาสัมผัสไปถึงว่า
มันคืออะไรก็รู้ความหมายของมันว่ามันเป็นรูปของอะไรของวัตถุอะไรของคนของอะไรแล้วก็ไปรู้ถึงเรื่องว่ามันเป็นรูปของผู้หญิงเป็นรูปของผู้ชายนี่ก็รู้กับไปอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่สองแต่ชั้นที่สามไม่ได้รู้อันนี้มันเป็นเรื่องสิ่งที่เป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทเราไม่รู้ข้อนี้เราจึงไปเกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกต้องแล้วมันก็เกิดเป็นปัญหาเป็นทุกข์ขึ้นมาถ้าตาของเราสามารถเห็นอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทในสิ่งที่เป็นรูปที่มาเกี่ยวข้องเราจะจัดการกับมันถูกต้องเราจะรู้จักอนัตตาในสิ่งเหล่านั้นเราไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวงแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์ขึ้นมานี่เรียกว่าเราไม่รู้จริงถึงที่สุดแม้แต่ในเรื่องตาที่เห็นรูปหูจมูกลิ้นก็เหมือนกันคอยตั้งต้นกันใหม่พยายามกันใหม่รู้จักสิ่งใดก็คอยรู้จักไปตามลำดับรู้ทีแรกในลักษณะของวัตถุรู้ทีสองในลักษณะของความหมายรู้ที่สามในลักษณะความจริงจริงของธรรมชาติสามารถจัดการกับมันได้ถูกต้องอย่างนี้รู้จักรูปของมันรู้จักความหมายของมันรู้จักความจริงของมันเป็นสามชั้นอยู่อย่างนี้ลักษณะของมันความหมายของมันความจริงของมันนี่เราจะต้องศึกษากันขนาดนี้ So let's investigate the function of these senses a little more deeply. We'll start using the eye as an example. First, the eye is stimulated by a form. This means by light waves. The first level of this interaction is then knowing the kind of shape or the characteristics of the form, knowing its dimensions, knowing the color. For example, just knowing the shape of it, the colors, the dimensions. The second level of interaction is when the eye knows the meaning of that form, of that shape. For example, it recognizes a human being, or even goes so far of knowing this is a man, this is a woman. This is where there is the first level of interaction or contact is with just the physical characteristics. The second level is with the meaning of the object that is seen. Usually this is all the interaction or contact there is. But in fact, there's a third level when the eye knows that what's taking place is merely conditionality. This is just things arising dependent on other things. When the mind or when the eye sees the conditionality of the form of the seeing, this is to know the object on the third level, the level of truth. So there are three, the eye knows the object on three levels. The first level is just the physical level of its shape and color. The second level is the level of meaning. Its meaning as being male, female, or whatever. But the third level is to know it in terms of truth, to know the truth of it. If we see that the object is merely Idappaccayata, if the eye can see this, then it will see not self. It will see that the form is not self.
So there are these three levels of knowing: the level of the physical level, the level of meaning, and the level of truth. ทีนี้เราก็มาศึกษากันโดยตรงโดยเฉพาะถึงสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาท dependent origination ว่าอย่างไรว่าเป็นว่าคืออะไร So now we will study specifically dependent origination, what it is and how it happens. เราก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่ามันเกิดที่ไหนมันเกิดที่ไหนเมื่อเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมีการกระทบแล้วมันก็เกิดเมื่อไรมันเกิดเมื่อไรมันก็มีอายตนะภายนอกมากระทบมันเกิดที่อายตนะภายในมันก็เมื่อมีอายตนะภายนอกมากระทบแล้วมันเกิดโดยวิธีใดโดยวิธีใดคือมาถึงกันข้าวแล้วมันปรุงแต่งให้เกิดสิ่งใหม่โดยวิธีที่ปรุงแต่งกันพูดสั้นๆก็ว่าเมื่อมีอายตนะภายนอกมากระทบอายตนะภายในมีการปรุงแต่งกันเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมานี่ก็เรียกว่าอาการแห่งปฏิจจสมุปบาทSo we can ask first of all where dependent origination happens. It happens on the senses, based in the senses. It arises at the senses. Then we can ask when dependent origination happens. It happens whenever an external sense object stimulates the nervous system. When some object stimulates one of the sense organs, that's when dependent origination occurs. Last, we can ask how it happens. It happens through this interaction of sense organ and sense object. Then they interact, and this is dependent on various conditions. And then with this interaction of, say, eye in form or ear in sound, then this further conditions other certain reactions. And then a series of reactions takes place. This is how dependent origination occurs. It happens at the sense organs when a sense object stimulates the sense organ. Through this interaction, a series of reactions are conditioned or concocted. ฟังดูคล้ายๆกับเป็นเรื่องยุ่มยิ้มน่ารำคาญป่วยการศึกษาแต่มันกลับเป็นเรื่องจริงที่สุดสำคัญที่สุดที่เราจะต้องรู้ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้เราควบคุมชีวิตไม่ได้ควบคุมชีวิตให้ถูกต้องไม่ได้ดังนั้นเราจึงต้องศึกษารู้เรื่องที่ดูยุ่มยิ้มเนี่ยให้เข้าใจแล้วเราก็จะควบคุมชีวิตได้นี่ประโยชน์ของปฏิจจสมุปบาท Now at first it sounds like this is rather trivial, that we're making a big deal out of something very ordinary and not very important. But in fact, this is incredibly important. If we don't understand this interaction of the senses, then we have no way of understanding life. So it may seem to be a little bit trivial or simplistic, but it's of crucial importance. We need to pay careful attention to this. Otherwise life will keep on slipping between our fingers. และเราจะตั้งต้นศึกษาปฏิจจสมุปบาท
ดูให้เห็นว่ากระแสของมันลายหรือสตรีมของมันเป็นอย่างไร So now we'll start to study this dependent origination to see how its stream, how its flow occurs. เมื่ออายตนะภายในตาเป็นต้นกับอายตนะภายนอกคือรูปเป็นต้นมาถึงกันข้าวแล้วนะยังมาถึงกันข้าวแล้วนะมันก็เกิดของใหม่ออกมาคือวิญญาณ consciousness ที่มันจะเกิดที่ตานี่เมื่ออายตนะภายในที่ตาถึงข้าวอายตนะภายนอกคือรูปมันก็เกิดวิญญาณทางตาคือ consciousness ทางตาFirst of all, when the sense organ and sense object arise or interact, then there arises consciousness, the bare knowing of the sense experience. This is called vijnana or consciousness. So when the eye is stimulated by a form, then there arises eye consciousness, the very basic primitive knowing or of the experience, or what we usually call seeing. นี่จะต้องสังเกตให้เห็นว่า consciousness ไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลามันเกิดเฉพาะเมื่ออายตนะกระทบกัน consciousness ในพุทธศาสนาในศาสนาอื่นก็อาจจะสอนว่า consciousness เกิดอยู่ตลอดเวลาเป็นวิญญาณที่เกิดอยู่ตลอดเวลาก็เป็นเรื่องของศาสนาอื่นตามใจเขาแต่ในพุทธศาสนาคือว่า consciousness นี่เกิดเมื่อมีการกระทบทางอายตนะ Now you'll see from observing this that consciousness doesn't exist constantly. Instead, consciousness arises or happens only when the sense organs are stimulated. However, other religions will explain that consciousness is some kind of permanent, eternal thing. That consciousness is like the ground of being or something, and it exists consistently. And of course, other religions are welcome to their own views. But in Buddhism, we observe that consciousness only arises when the eye is stimulated by a form or the ear by a sound, and so on. It doesn't exist in time, or it doesn't persist in time. It just arises and passes away according to the stimulation of the ayatana. วิญญาณทางตาไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลาเกิดต่อเมื่อมีการกระทบทางอายตนะนั่นคือปฏิจจสมุปบาทของตาหรือของ วิญญาณทางตาทางหูทางจมูกทุกอย่างนั้นมันก็มีปฏิจจสมุปบาทอย่างเดียวกันคือมันจะปรากฏออกมาเป็นวิญญาณทางอายตนะเหล่านั้นต่อเมื่อมีการกระทบของอายตนะแล้วเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณขึ้นมานี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทที่ทำให้เกิดอายตนะและเกิดวิญญาณ So when the eye is stimulated and consciousness arises, this very activity is called dependent origination. The eye originates dependent on conditions. Consciousness originates, appears, dependent on conditions. So right here we have the reality
of dependent origination. It happens the same with the other senses, the dependent origination of the ear and ear consciousness, the nose and nose consciousness, and so forth. ทีนี้เราก็ได้เป็น3อย่างแล้วเห็นไหมคืออายตนะภายในได้แก่ตาอายตนะภายนอกได้แก่รูปพอถึงกันข้าวเกิดวิญญาณทางตามันได้เป็น3อย่างที่ตามันทำการกระทบเรารู้จักรู้สึกต่ออายตนะภายนอกอายตนะภายในรู้จักอายตนะภายนอกโดยอาศัยเครื่องมือคือวิญญาณ3อย่างนี้ต้องทำงานร่วมกัน ไม่ใช่แต่เพียง2อย่างตามันต้องเห็นรูปโดยวิญญาณมันเลยเป็น3อย่าง จึงมีคำบัญญัติว่า 3 ประการการที่ธรรมะ3อย่าง3ประการนี้ถึงกันอยู่นี่เรียกว่าผัสสะคือ contact สิ่งที่เรียกว่า contact ก็เกิดขึ้นมา Now these 3 things then come together. There's the eye, the form, and eye consciousness, and then the 3 come together. When the eye sees the object through consciousness, the eye sees the form with consciousness. And then when they're all 3 together, we call that phassa or contact. It's where now the object or the experience makes full contact with the mind. The same happens with the other senses. When the sense organ, the sense object, and sense consciousness work together, that is called contact. คนทั่วไปเขาก็พูดอย่างละหลวมว่ามี2อย่างเท่านั้นแหละตาเห็นรูปอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกถึงกันก็เรียกว่าผัสสะเป็นไปไม่ได้ต้องมีสิ่งที่ทำหน้าที่คือ consciousness อีกอันหนึ่งจึงจะมีผัสสะที่แท้จริงมีผัสสะที่จะสามารถดำเนินต่อไปได้จงรู้จักผัสสะให้ดีๆว่าเป็นการกระทำหน้าที่ร่วมกันของสิ่ง3อย่างอายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณ Some people speak rather sloppily and say that contact is when the eye contacts a form or the ear contacts a sound. But that's not actually true. There can only be contact when there is consciousness, because the eye only sees the object through eye consciousness. The ear only hears the sound through ear consciousness. And so for there to truly be contact, there must be consciousness. It takes all 3 working together for there to be contact, for there to be sense experience. ขอให้สังเกตดูดีว่าเรามีคอนแทคเนี่ยวันละกี่ครั้งจริงๆมันนับไม่ไหวมันตอบไม่ได้มันมากเกินไปเดี๋ยวทางตาเดี๋ยวทางหูเดี๋ยวทางจมูกเดี๋ยวทางลิ้นทางกายทางใจทั้ง6อย่างปรับเปลี่ยนกันมาแล้วบางทีก็เกือบจะพร้อมกันติดต่อกันเกือบจะพร้อมกัน เช่นเราไปดูละคร ดูหนังก็ตามตาก็ทำหน้าที่เห็นรูปทางตาหูก็ได้ฟังเสียงดนตรีที่ออกมาแถมจมูกก็จะได้กลิ่นหอมที่เขาใช้หลอกลวงเราบางทีเราก็กินท็อฟฟี่ไปพลางช็อกโกแลตไปพลางนี่มันก็มีทางลิ้นนั่งสบายที่นั่งสบายก็เป็นสัมผัสทางผิวหนังแล้วก็เกิดความคิดปั่นป่วนอยู่ในใจเพียงแต่เราไปนั่งดูละคร
ที่เดียวแห่งเดียวมันก็เกิดได้ครบทั้ง6อย่างอย่างนี้เป็นต้นผัสสะมันมากเหลือเกินมันนับไม่ไหวอย่างนี้ Just think for a minute how many of these contacts there are each day. Think about how much there is contact throughout the day. Take something like going to a movie. You go to a movie and the eye sees the things on the screen, so there's eye contact. But of course there is the soundtrack, and so one is hearing all these sounds and there is ear contact. And then in the theaters there is various smells like maybe the perfume of the person you're with, or your own, or cologne, or who knows what. And then there's nose contact. And then maybe one's eating candy or popcorn or something while watching the movie. And so there is tongue contact. And then one sits and is comfortable in one's chair. And there is body contact. And finally one thinks all kinds of confused thoughts. There's a bunch of thoughts and emotions coming up as we watch the movie. And so just in watching a movie there are all 6 kinds of consciousness or of contact. This will help you to understand how consciousness and contact are happening throughout the day, over and over and over again. ในทางธรรมะ เรามีคำพูดที่แยบคายหรือทำให้น่ากลัวกว่านั้นเราใช้คำว่าถูกตบหน้าถูกตบชีวิตนี้มันถูกตบเรื่อยไปเดี๋ยวถูกตบทางตาเดี๋ยวถูกตบทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมีสัมผัสเมื่อไรก็เท่ากับถูกตบเมื่อนั้นครั้งหนึ่งนี่น่าสงสารชีวิตที่มันจะถูกตบอยู่ด้วยทางทั้ง6นี้อยู่ตลอดเวลาแต่เราก็ไม่รู้สึกเห็นเป็นสนุกสนานไปเสียก็ไม่รู้สึกว่าถูกตบคือไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหาเกิดปัญหายุ่งยากลำบากขึ้นมาเป็นภาระหนักที่ต้องแก้ไขไม่รู้สึกแต่ว่าสนุกอย่างเดียวนี่เรียกว่ามันหลอกเข้าใจยากแล้วมันก็หลอกด้วยคอยรู้เท่าทันในลักษณะเหมือนกับว่าถูกตบอยู่ตลอดเวลาโดย6 ทางนี้ชีวิตถูกตบอยู่ตลอดเวลา In our Dhamma way of speaking, there's a somewhat more frightening or powerful way to describe this. It's called being slapped in the face over and over again. All this sense contact is like being slapped left and right all day long, all year long, for one's entire life. Every time a form stimulates the eyes or a sound stimulates the ears, it's like our faces slapped. But nobody sees it this way. Everybody sees all this sense experience as being pleasant, as being enjoyable and fun. We see something, it's enjoyable. We hear something, it's fun. Nobody sees it like being slapped over and over again. Nobody sees the senses, the seeing, the smelling, as being burdensome. That as soon as we see something, a reaction is set off. Gets into all kinds of thinking and all kinds of trouble. Every time we hear, we smell. Nobody sees that it gets heavy, it gets tense, it gets busy.
Nobody sees this. And so, instead of seeing the sense contacts as being a slap in the face, we think they're fun, very pleasant and enjoyable. ขออย่าได้เข้าใจว่านี่เป็นการมองโลกในแง่ร้ายมันไม่ใช่ pessimistic point of view อย่ามองว่านี่มองโลกในแง่ร้ายแต่มองเห็นว่านี่มันเป็นการมองโลกในแง่ของความจริงความจริงความจริงที่สุดมันเป็นอย่างนี้เราไม่รู้เรื่องนี้เราก็หลงทางเกิดความทุกข์ถ้าหลงทางมากไปมันก็ฆ่าตัวตายมันฆ่าตัวตายเพราะไม่เห็นความจริงของไอ้สิ่งเหล่านี้อย่ามองว่าการศึกษานี่เป็นการมองโลกมองสิ่งทั้งปวงในแง่ร้ายแต่มันมองโลกในแง่ของความจริงที่สุดที่จะสามารถแก้ปัญหาทั้งปวงได้ Now please don't think that this is a pessimistic way of understanding the world. Because in fact what we're saying is not pessimistic, it's merely true. This is just the way the senses are. Now some of us, because we're still quite attached to the idea that the senses are all wonderful, fun and beautiful, then react to this kind of description as being pessimistic. But in fact it's just neutral and truthful. Because we are still seeking pleasure, because we're still being tricked by the senses, because we don't understand them, this may sound pessimistic to us. But in fact, this is just what's happening. We don't understand them, and so the sense activity, the contacts, trick us. They lead us astray. And every time we're led astray, because we don't know what we're doing, there is dukkha. There is some conflict, some trouble in the heart. There's nothing pessimistic about looking at things this way. It's just the way things are. เมื่อมีผัสสะอย่างนี้แล้วมันก็มีเวทนา feeling ออกมาในรูปที่มันหลอกให้เราเห็นว่าเป็นบวกบ้างเป็นลบบ้างหรือยังไม่บวกไม่ลบบ้างนี่เราก็หลงหรือไม่รู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่า feeling เราจึงหลงว่าเป็นบวกบ้างเป็นลบบ้างไม่บวกไม่ลบบ้างแต่ที่แท้มันเป็นเพียงกระแสปฏิจจสมุปบาทเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันที่มาเป็นบวกเป็นลบนี่เราว่าเอาเองเรารู้สึกเอาเองคนนี้อาจจะเห็นเป็นบวกแต่อีกคนจะเห็นเป็นลบก็ได้ในเวทนาเดียวกันนี่เวทนาออกมาจากผัสสะในลักษณะที่เป็นบวกเป็นลบหรือไม่บวกไม่ลบแล้วก็หลอกเราทั้งนั้นเลยทุกอย่างเลย Now once there is contact, there arises feeling or vedana. Vedana is a positive or negative or neither positive nor negative feeling towards the contact. Once a contact is experienced, the mind feels it one way or the other, either positive, negative, or a kind of indiscriminate feeling that's neither positive nor negative. Now we usually give a lot of importance to this feeling. We take it very seriously. We don't recognize that we just make it up ourselves, that we're just reacting to things, sometimes positive, sometimes negative, sometimes neither positive nor negative. It's just dependent origination.
It's just these things arising out of causes and conditions. But we don't see it that way, and so we consider it to be really positive or really negative or really neutral. Although, say, take one flavor. One person might experience a flavor as being positive, and another person might experience the same exact flavor as being negative, and a third as being neither positive nor negative. So notice that it's not the positive and negative isn't in the flavor. It's in how we react to it. This is dependent origination of Vedana. ข้อนี้ต้องมองให้ชัดมองให้เห็นให้ชัดชัดที่สุดว่าไอ้ความเป็นบวกเป็นลบนั่นมันเป็นความโง่ของเราเองโดยธรรมชาติมันไม่เป็นบวกไม่เป็นลบต้องเป็นอาการปรุงแต่งของปฏิจจสมุปบาทออกมาอย่างนี้ตามเรื่องของมันแต่เราไม่รู้จักมันหรือบางทีไอ้ความโง่ของเราทำให้เห็นเป็นบวกทำให้เห็นเป็นลบหรือทำให้เห็นว่าไม่แน่ว่าจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบอันนี้สำคัญมากคือมันหลอกตัวเองอยู่ด้วยเวทนาตลอดเวลา Now notice that this positiveness and negativeness is merely our own ignorance. That in nature or naturally all that's happening is the senses are being conditioned, and then the sense experience is conditioned. That's all that happens naturally. It's our own ignorance that sticks the positiveness or the negativeness into the experience. There's just this natural conditioning of experience, but it's our own ignorant response that puts in the positive in the negative. It's important to realize where the positive and the negative are coming from. ที่ต่อไปเมื่อมีเวทนาแล้วมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าตัณหาเวทนาให้เกิดตัณหานี่คือความอยากความต้องการอย่างโง่เขลามันเป็น craving มันเป็น desire บ้างมันไม่ใช่ aspiration มันยังไม่ใช่ aspiration มันเป็นความอยากที่โง่เขลาเป็น craving เป็น desire นี่ตัณหาเกิดไปตามอำนาจของเวทนาถ้าเวทนาเป็นบวกไม่อยากได้อยากมีอยากเอาถ้าเวทนาเป็นลบก็อยากจะฆ่าอยากจะทำลายถ้าเวทนายังไม่เป็นบวกไม่เป็นลบไม่รู้สึกมันก็มีแต่ความสงสัยก็โง่เท่าเดิมโง่เหมือนเดิมเวทนาให้เกิดตัณหาคืออยากไปตามอำนาจแห่งความโง่ของเราอย่างนี้ Now this feeling or Vedana causes tanha. Tanha means foolish desire. Once something is felt, there is some kind of wanting or desiring. This is called tanha, which is always foolish or blind. You can call it desire, you can call it craving, but it's important to see that this is a blind reaction. It's an ignorant reaction to feeling. If the feeling is positive, the mind blindly wants it, wants to get it, to have it, to keep it. If the feeling is negative, the mind wants to get rid of, to destroy, to annihilate. If the feeling is neither positive or negative, the mind gets confused, it's uncertain. It doesn't get any smarter, it's just as stupid as ever. So due to feeling there is desire or craving, which is ignorant. This is not aspiration. It's very different from
a wise aspiration regarding experience. That's another thing, but feeling here is conditioning ignorant desire or craving. ตัณหาหมายถึงอยากด้วยความโง่อยากด้วยความโง่ถ้าอยากด้วยสติปัญญาที่ถูกต้องความเฉลียวฉลาดที่ถูกต้องความอยากอันนี้ไม่เรียกว่าตัณหามันจะเรียกว่า aspiration ไปตามเรื่องของมันเดี๋ยวนี้เรามีแต่ความโง่เมื่อเกิดความอยากชนิดที่เป็นอันตรายเรียกว่าตัณหา desire บ้างเรียกว่าโลภะ greediness บ้างถ้ามันเข้มข้นในทางกามารมณ์ก็เรียกว่า lust บ้างนี่เป็นความอยากของความโง่ตัณหาคือความอยากของความโง่ถ้าอยากด้วยสติปัญญาเราเรียกอย่างอื่นแล้วจะมีประโยชน์ถ้าอยากให้ความโง่มีตัณหาแล้วมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว The Pali word here is tanha, and it's very important to understand that this always means foolish or ignorant want. The word tanha always means stupidity. Has nothing to do with wisdom. Whenever there's the positive feeling, then there is the blind or ignorant desire in a positive way, which we can call greed, or if it expresses itself sexually, we call it lust. If the feeling is negative, then this kind of ignorant desire comes out as hatred, or can be anger. And if the feeling is neither positive nor negative, it comes out as delusion, as confusion, which can take many forms. So always the tanha means ignorant desire. Now, if on the other hand, in the experience, if there is wisdom, if there is a correct, genuine intelligence that knows things as they really are, we would never call that tanha or desire. We prefer to call it aspiration. It's a wise and proper aspiration regarding things, which is another matter than tanha or desire. เมื่อมีตัณหาคือความอยากมีความอยากนะเป็นนามธรรมเป็นความอยากนี่ มันก็ทำให้เกิดคอนเซ็ปต์โง่ว่ามีผู้อยากกู้ผู้อยากมันต้องเกิดความอยากก่อนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันจึงเกิดความกู้ผู้อยากอยากจะเอามาเป็นของกูอย่างนี้ว่าตัณหานั่นน่ะความอยากให้เกิดอุปาทานความหมายมั่นเป็นตัวกูเป็นของกูเป็นเพียงคอนเซ็ปต์ไม่ใช่ความจริงอันนี้สำคัญมากขอให้รู้ความที่ว่าความอยากหลอกให้เกิดตัวผู้อยากขึ้นมาเป็นผีเป็นไม่ใช่เป็นความจริงเป็นผีหลอกความอยากทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีตัวกูผู้อยากนี่เรียกว่าตัณหาให้เกิดอุปาทานNow this desire tricks the mind into thinking that there is someone who desires. Desire tricks the mind into conceptualizing a me. I desire, the me who wants. This is called upadana or attachment. This upadana, attachment is this concept of me. It's not just desire anymore. There's the me who desires, who owns the desire. Whether it's positive or negative desire, there's a me.
a positive or negative me that desires. This is called attachment or clinging. In Pali it's called upadana. ต่อไปอุปาทานอุปาทานะก็ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าภพ คือจุดตั้งต้นของคอนเซปต์ว่ากู้มีจุดตั้งต้นที่เกิดคอนเซปต์ว่ามีตัวตนมีตัวกูผู้มี existence ภพ existence มันมีจุดตั้งต้นให้เกิดความโง่ว่าตัวกูมีนี่เรียกว่าอุปาทานนะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าภาวะคือ existence แห่งคอนเซปต์หลอกโง่ว่าตัวกูมี Once there is this attachment from attachment there arises the idea we call bhava or existence. Once there is the attachment to desire as me, there's the concept of me, then there arises the concept or idea that there is some me that exists. First there's just the concept of me, we call that attachment. Then there is the concept me exists, I exist. This is called bhava, the existence of me. Now this is, me doesn't really exist. There's not any self here that is truly me. But there's concept, this illusionary concept of me existing arises. And that illusion is called bhava, existence. นี่ภาวะ existence เนี่ยมันเป็นจุดตั้งต้นที่เกิดความรู้สึกว่าตัวตนว่าตัวกูมันเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนกับแรกตั้งครรภ์คอนเซ็ปต์ที่เหมือนกับแรกตั้งครรภ์แล้วครรภ์มันก็แก่ทารกในครรภ์มันก็แก่จนถึงที่สุดมันก็เบิดชาติภาวะให้เกิดชาติคอนเซ็ปต์โง่มันเจริญจนมันเกิดเต็มที่เรียกว่าเกิดชาติเป็นตัวกูเป็นของกูทำอะไรอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นี่เรียกว่าภาวะให้เกิดชาติ existence ให้เกิดbirth แห่งตัวกูซึ่งเป็นเพียงไม่จริงเป็นของหลอกแต่มันก็เกิดแล้วเกิดแล้วไม่โง่ไม่รู้เท่าทันมันก็เห็นว่าเป็นของจริงเราจึงมีตัวกูของกูเป็นของจริงทั้งที่มันเป็นของหลอกภาวะให้เกิดชาติ Now existence leads to birth. The attachment is like conception, physical conception, when the sperm fertilizes the egg in human reproduction, or we call that conception. And then once the fetus is conceived, it grows, it develops, this which is similar to bhava or existence. And then eventually the fetus is mature and it is born. And in the same way there is a mental birth of the ego, of the concept of self, the ego. So first there's the concept of me, and then this grows into the me, that the idea that me really exists. And when that is full grown, there is a mental or spiritual birth of ego. Now this ego is pure illusion. This thought of ego, this self-centered state of mind, is pure illusion. It's
It's pure stupidity. But because we don't understand this whole process of dependent origination, we take it to be real. We're thoroughly deceived by this kind of thinking, by this illusion of ego. And so we take it to be real and we act upon it. We do all kinds of selfish things. But if you've been following how there's, from sense contact on through attachment, the existing of me and then the birth of ego, if you've been following that, you'll see that it's just thoughts popping into the mind that there's no reality beyond those thoughts. It's all just illusion in the mind, all this ego. When the ego is full-blown, full-grown in the mind, that is called birth, or in Pali, chati. Notice it's birth, not rebirth, just birth. ที่นี่จะต้องสังเกตให้ดีว่า ใน birth หรือความเกิดนี่มันมีเป็นสองชนิดเกิดทางฟิสิกส์ก็คือเกิดจากท้องแม่ออกมาจากท้องแม่นี่ก็เรียกว่า birth เหมือนกันมันเป็นทางฟิสิกส์แล้วมีครั้งเดียวหนเดียวครั้งเดียวเท่านั้นแหละเกิดอย่างนี้ไม่มีปัญหาละแล้วมันก็ได้เกิดแล้วมันไม่มีปัญหาแล้ว ทีนี้มันมีเกิดทางวิญญาณเกิดทางความโง่เขลาในสายแห่งปฏิจจสมุปบาทเกิดตัวกูของกูตัวกูของกูทีนี้มันจะเกิดอีกนับไม่ไหววันหนึ่งเกิดหลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งก็ได้ นี่ก็เรียกว่า birth หรือชาติเหมือนกัน จะเป็นชาติข้างฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณที่เราถือว่าเป็นความทุกข์หรือเป็นปฏิจจสมุปบาทโดยตรงก็คือชาติอย่างนี้แหละท่านเกิดได้วันละหลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งปีนึงนับไม่ถ้วนเลยแล้วก็สำคัญว่าเกิดทุกทีจะเป็นทุกทุกที Now when we speak of birth, it's important to recognize that there are two kinds of birth. We're talking about two different kinds of birth. The ordinary meaning of birth is physical birth. Each of us has been born physically from our mother's womb. Now that just happened once in a lifetime. And it's not any problem for us. It happened, and there's no problem with it. But there's another kind of birth that's happening over and over again, many times each day. This isn't a physical birth, but a mental birth or a spiritual birth. This birth of ego in the mind, when the illusion of ego appears in the mind. That's a mental or spiritual birth. And this is where all our problems lie. Having been born physically is not in itself a problem. It's just a natural process. It happens. It's this mental birth, this birth of the ego that makes a mess out of everything. This is where the problems arise. And notice that this mental birth happens repeatedly in each day. It's happening over and over again. And each time it occurs, it creates trouble. So see the two kinds of birth. There's physical birth and there's mental birth. ทีนี้ก็มาถึงขั้นสุดท้ายปฏิจจสมุปบาทขั้นสุดท้าย ความเกิดเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทั้งปวงความทุกข์ทุกชนิดมาจากความเกิดแห่งตัวกูของกูคือเกิดทางวิญญาณนั่นแหละมันจะให้มีความทุกข์ทุกชนิดข้อนี้ต้องศึกษาให้ดีให้เห็นชัดว่าไอ้ความเกิดแห่งตัวกูจะเป็นให้เกิดความทุกข์ทุกชนิด And then we come to the last symptom or
manifestation of dependent origination, that ego birth causes dukkha. Because ego is born, there will appear all the forms of dukkha, all kinds of pain, sorrow, suffering, despair, discomfort, and all of that exists solely because of ego. So the birth of ego then is the condition and cause for all the forms of dukkha. พอเกิดความรู้สึกว่าตัวตนขึ้นมาเท่านั้นแหละ ตัวตนก็กลายเป็นของหนักขึ้นมาทันทีชาติเกิดออกมาเป็นตัวตนก็กลายเป็นของหนักเป็น burden of life ขึ้นมาทันทีเพราะมีความรู้สึกว่ามีตัวตนมีของตนที่จะต้องถือต้องเชอริชต้องนี่เป็นของหนักขึ้นมาทันทีนี่จุดตั้งต้นตัวตนนั่นแหละตัวตนเท่านั้นแหละมันก็เป็นของหนักแก่ชีวิตขึ้นมาทันทีข้อแรกก็ว่าชาติให้เกิดความทุกข์ในความหมายนี้ As soon as ego is born, it's heavy. As soon as it's born, it becomes something heavy for the mind. Ego is always a burden, a weight on the mind. So it's responsible for all the forms of dukkha. This ego is the burden of life. Life itself is not a burden, it's the ego that is the burden. All the heaviness is merely happening because of ego. ตัวตนหรืออีโก้คอนเซ็ปต์นี้มันก็มีลักษณะผูกพันชีวิตกับขังชีวิตก็เลยติดคุกติดตารางของอีโก้หรือตัวตนมันกลายเป็นคุกเป็นตารางกักขังในตัวชีวิตมันก็เป็นทุกข์เพราะมันติดตารางของตัวตน This ego is the way that life gets stuck in the aggregates of existence. There are the different aggregates or khandas of our existence. And when it's by ego that we get stuck in these, which means life is turned into a prison. Ego makes life a prison. Through this birth of ego, we get trapped or imprisoned in ego. So we can say ego is the prison of life, where life is trapped, locked up, limited, cramped, tormented within this dungeon of ego. ตรงนี้มันมีความลับอยู่อีกอย่างหนึ่งว่าถ้ามันเกิดคอนเซ็ปต์ว่าตัวตนแล้วมันก็ต้องเกิดคอนเซ็ปต์ว่าของตนเป็นธรรมดานี่ไอ้เป็นตัวตนไม่เป็นของตนถ้ามีตัวตนมันก็ต้องมีของตนเป็นธรรมดาไม่ต้องมีอะไรมากมันเกิดตามธรรมชาติของมันอย่างนั้นเองถ้ามีตัวตนแล้วก็มีทรัพย์สมบัติของตนบุตรภรรยาสามีของตนอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตนล้วนแต่มาเข้ามาเกี่ยวข้องกับตนแล้วจะกลายเป็นของตนไปหมดเป็นมิตรก็ได้เป็นศัตรูก็ได้โพสิทีฟก็ได้เนกาทีฟก็ได้มันมีของตนขึ้นมามีตัวตนแล้วมันก็มีของตนขึ้นมาดังนั้นความทุกข์มันจึงขยายไปเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกมันจะมีโลกเป็นของตนมันก็ยิ่งหนักใหญ่เป็นทุกข์ใหญ่ A further thing to observe is that once the concept of me is born, it's ordinarily followed by mine. Once consciousness is centered on this me ego thing, then it turns everything else into mine.
once we're looking at things in terms of me, then whatever happens or whatever gets involved with us, whatever comes by, is seen to be mine, whether it's positive or negative, friend or foe, wife, husband, children, home, fame, money, the weather, it all becomes mine. So from the me, from the ego, which is suffering, then dukkha spreads throughout the universe, through the mind. Everything that is grabbed onto as mine also becomes heavy, also becomes a problem. ที่นี่ที่จะต้องดูให้เห็นชัด เกี่ยวกับคำว่าความทุกข์ก็คือว่าอาการที่มันเป็นทุกข์โดยตรงอาการที่มันเป็นทุกข์โดยตรงคือเราเจ็บปวดอยู่ด้วยความเจ็บความคลายความอะไรก็ตามมันเป็นอาการเป็นทุกข์โดยตรงนี่ก็เป็นทุกข์โดยอาการอีกอย่างนึงก็เป็นทุกข์โดยความหมายของมันมีความหมายนี่ยังไม่ต้องมีมาแล้วแต่ความหมายของมันน่ะมันบีบคั้นจิตใจของเราเป็นทุกข์ความหมายของความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันมีแต่ความหมายใช่ไหมความตายความหมายของมันเราก็กลัวซะแล้วความตายยังไม่ได้มาแต่ความหมายความตายมันมาทำให้เรากลัวความตายกลัวความเจ็บกลัวความพ่ายกลัวสิ่งต่างๆที่ยังไม่มาถึงนี่เรียกว่ามันเป็นทุกข์โดยความหมายหรือคุณค่าของมันเลยเกิดเป็นสองอย่างทุกข์โดยอาการโดยตรงเจ็บปวดอยู่โดยตรงนี่เป็นทุกข์โดยอาการและความหมายของมันที่เราเอามายึดถือยึดมันที่ว่ามันจะมาถึงเราจะมาถึงแก่เรานี่เรียกความหมายของมันก็เป็นทุกข์เรากลัวความตายเรากลัวระเบิดปรมาณูที่ยังไม่รู้จะมาเมื่อไรนี่ก็โดยความหมายก็ให้จำไว้สองคำว่าความทุกข์โดยอาการที่มีอยู่เวลานั้นกับความทุกข์โดยความหมายที่ยังไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่เราก็เอามาเป็นทุกข์แล้วมากลัวอยู่ Now, dukkha comes in two forms. The first form is very basic and ordinary. It's when there's physical pain, aches, illness, discomfort, all of this kind of thing is the condition or symptom of dukkha. They're just these painful conditions that are experienced. That's one form of dukkha, painful conditions. The second is dukkha through meaning. The first is dukkha through conditions, but now there is also dukkha through meaning. When we attach to the meaning of things, such as birth, illness, aging, old age, and death. Most of all, death. We're really afraid of death, although it's just a meaning we give to things. Death hasn't come yet, but we're afraid of death, we're afraid of having nuclear bombs dropped on us, we're afraid of terrorists, we're afraid of this and that. This is the dukkha that comes through meaning. We attach the meanings of illness, of aging, of death to things. And so and this hasn't happened. These things actually haven't happened, but by attaching this meaning to things, there is dukkha for the mind, there is a burden on the mind. So there's these two forms of dukkha, painful conditions, and then the dukkha of meaning, or we give a value to things. And this is dukkha. แต่แล้วมันก็น่าหัวที่ว่าไอ้ความทุกข์โดยอาการตรงๆนั้นไม่ค่อยมานานๆจึงจะมาฉะนั้นเราไม่ได้เจ็บไข้อยู่แต่ว่าเราก็มีไอ้ความหมายความเจ็บไข้กลัวไว้ล่วงหน้าว่ามันจะมา
ให้ความทุกข์โดยความหมายนั่นแหละเบียดเบียนเรามากที่สุดโดยอาการนานๆจะมาครั้งแต่ถ้าว่าโดยความหมายแล้วมันไม่อยู่ตลอดเวลาเรามีความกลัวอยู่ตลอดเวลาเรามีความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อยู่ตลอดเวลานี่เรียกความทุกข์โดยความหมายเบียดเบียนเราอยู่ตลอดเวลาจนเป็นบ้าไปเสียเลยก็มีนี่ระวังให้ดีไอ้ความทุกข์โดยความหมายเนี่ยมันเบียดเบียนเรากัดกินเราอยู่ตลอดเวลา Finally, what's rather amusing is that the painful conditions, that form of dukkha doesn't happen that often, especially death. Death only happens once in a lifetime. It's just, it doesn't happen so much. But the dukkha through meaning happens over and over again. It happens all the time. Although we may be quite healthy, we're afraid of getting sick. We're afraid of being hurt, of being beat up or whatever. And so the painful conditions of life don't happen so often. But the mental conditions through this clinging to meaning, this happens all the time. This is rather funny. นี่แหละคือเรื่องของปฏิจจสมุปบาทในพระพุทธศาสนาคือเรื่องความจริงของโลกที่เราจะต้องรู้จะต้องเข้าใจมันเป็นอย่างนี้ขอให้ท่านทั้งหลายสังเกตจดจำไว้ให้ดีเพราะว่าที่อื่นอาจจะอธิบายอย่างอื่นไม่อธิบายอย่างนี้นะที่อื่นในเมืองไทยก็ดีศรีลังกาก็ดีพม่าก็ดีเขาอาจจะอธิบายปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างอื่นแต่ที่มาได้ศึกษามาตลอดเวลานี้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ขอช่วยจำคำอธิบายอย่างนี้ไว้ให้ดีๆเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นแล้วท่านก็อย่าได้ประหลาดใจถ้ามันไม่เหมือนกับที่อื่น So this is the principle of dependent origination as it is taught in Buddhism. This is the fundamental fact of life, of how these different conditions arise or originate dependent on other conditions, especially how the condition of dukkha originates dependent on these various things. So please try to understand this thoroughly. Please try to understand what has been explained and try to remember it. Because once you leave here, you may go other places and hear dependent origination explained in other ways. In the West, in Sri Lanka, in Burma, in Tibet, in Japan, this is often explained in different ways, many different ways. And so we don't want you to be surprised or confused when you hear other people explaining dependent origination differently. So we hope that you understand the way it's being explained here, because we're confident that this way of understanding dependent origination can genuinely benefit you. And so we hope that you understand it, and then later if you hear other explanations, it won't be confusing for you. So please do your best to understand this entire process of dependent origination. ทีนี้ก็มีอยู่อีกนิดหนึ่งคือความกำกวมแห่งภาษาเราใช้คำว่าปฏิจจสมุปบาท dependent origination หมายถึงเกิดขึ้นมันมีความกำกวมแห่งภาษาแม้ฝ่ายที่มันจะดับลงดับทุกข์ลงไปเราก็ยังเรียกว่า origination แต่มันเป็น origination ของความดับทุกข์แม้แต่ความดับทุกข์มันก็มี originate ขึ้นมาได้เหมือนกัน คำว่าปฏิจจสมุปบาท
จึงใช้ได้ทั้งฝ่ายที่ความทุกข์เกิดขึ้นและความดับทุกข์เกิดขึ้นใช้ได้ทั้งสองทางนี่เป็นความกำกวมแห่งภาษาเข้าใจดีเดี๋ยวจะเห็นว่าแล้วเอาความดับทุกข์ไว้ที่ไหนมันก็อยู่ในปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ There's one more little thing to mention. It concerns the vagaries and ambiguity of language. We have this term dependent origination, and we've been describing how things originate dependent on conditions, that all things happen dependent on conditions. But we also use the very same term, paticca samuppada, for the quenching of dukkha. Dukkha arises in the way we've described this morning. But there's also the quenching or cessation of dukkha. Dukkha doesn't last forever, it quenches. And the quenching of dukkha is also called dependent origination. So it's the dependent origination of the quenching or cessation of dukkha. So there's the dependent origination of dukkha arising and the dependent origination of dukkha quenching. We want to make this point clear so that you don't wonder, well, what about the ending of dukkha? Where does that fit in? The ending or cessation of dukkha is also part of, or is also covered by this principle of dependent origination. ทีนี้ยังจะต้องทราบ ไว้ด้วยว่า แม้เพียงคู่เดียวเท่านั้นคือไม่ทั้ง8คู่10คู่หรือกี่คู่ไม่ต้องเพียงแต่คู่เดียวเพียงแต่ว่าอาจนะภายในอาจนะภายนอกพบกันเข้าก็เกิดวิญญาณเพียงคู่เดียวเท่านี้ประโยคเดียวเท่านี้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทในหนึ่งคู่แต่ละคู่มีปฏิจจสมุปบาทให้เข้าใจไว้ว่าแม้แต่อาการเดียว ตอนเดียวนั้นก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทไม่จำเป็นต้องว่าตลอดทั้งสายถ้าตลอดทั้งสายก็คือโดยสมบูรณ์แต่ถ้าแม้คู่เดียวก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท Another thing to understand is that the word dependent origination doesn't apply just to the entire string, beginning with the senses and going boom, boom, boom up to dukkha. Often dependent origination is talked about in terms of the entire string or stream, and there are longer and shorter versions of it. But the term dependent origination also applies just to each pair of this leading to the dependent origination of this. For example, when the inner ayatana and the outer ayatana meet, then consciousness is conditioned. Even just that one aspect is called, or that one activity of conditioning is called dependent origination. You don't have to, it doesn't mean just the whole string. It also means each little pair of this leading to that. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาที่มันเนื่องกัน คือว่าเราอาจจะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนี้ให้ไม่ให้เกิดทุกข์ไม่ให้เกิดเป็นทุกข์เราจะไม่ให้มันเกิดเลยก็ได้จะควบคุมก็ได้ต้องอาศัยเครื่องมือธรรมะอันสูงสุดอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสติ มีสติพอก็ควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทได้ดังนั้นเราจะต้องฝึกสติ กันอีกเรื่องหนึ่งที่ให้สมบูรณ์ที่สุดเรียกว่าอานาปานสติ ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะได้เริ่มฝึกกันมาแล้วที่เซ็นเตอร์ขอสนใจฝึกอานาปานสติฝึกอานาปานสติให้มีสติสมบูรณ์ก็จะชนะกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องที่ละเอียดและสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคืออานาปานสติซึ่งเราจะได้พูดกันต่อไปคราวหลัง
one more point is that this whole thing of dependent origination needs to be controlled or governed so that it doesn't turn into dukkha, or it even can be controlled to the point where it doesn't happen. Now, to either of these, either to control it so it doesn't become dukkha or to not even let it happen, requires something very important, the Dhamma which we call mindfulness, sati. This mindfulness is necessary in order to regulate or even stop the flow of dependent origination. And so it's necessary to speak about the training and development of mindfulness. So we need to look into and understand how to train mindfulness in the most complete and systematic way. And this involves what is called mindfulness with breathing, which you're studying over at the meditation center. Now we want to explain this in adequate detail because mindfulness with breathing is just as refined and subtle as dependent origination. And so we'll discuss it on a later date. But it's important to recognize the importance of mindfulness in controlling dependent origination, and then seeing the necessity of training mindfulness thoroughly. ในที่สุดนี้ ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งในการเป็นผู้ฟังที่ดี2 ชั่วโมงแล้วนี่ก็ต้องตากฝนด้วยมีฝนด้วยต้องอดทนมากมันเป็นเฉพาะเดือนนี้เดือนหน้าคงไม่มีฝนขอขอบคุณในการเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนและหวังว่าจะมีความก้าวหน้าในทางการศึกษาและการปฏิบัติแม้ที่สุดแต่การเดินอนัตตาเดินอย่างสุญญตานี้ก็คงจะก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความก้าวหน้าในทางธรรมะนี้แก้ปัญหาแห่งชีวิตหมดปัญหาแห่งชีวิตยิ่งขึ้นไปอยู่ทุกที่พาราตรีการเทินขอยุติการบรรยายวันนี้ And last of all, I'd like to thank you once more for being good listeners. You've listened attentively for over 2 hours, and not only that, you had to sit through a little bit of rain. The rain's only a difficulty in this month. Next month, there won't be any more rain. But you've shown quite a lot of patience with the long talk and with the rain. So in turn, we hope and we wish you progress in your practice, progress in understanding dependent origination, progress in understanding and practicing mindfulness with breathing, and progress in walking with the mindfulness of not self, walking mindful of voidness of self. We wish you continued and unhindered progress, both all day and all night. And this is the end of today's talk.